ngwipyaw kabu gara ai, laban nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai hku re. Karai Kasang a bausin lam woi ai chyeju hte 2021 ning de anhte ya nhtoi 10 ya ngu na hkawm sa lu saga ai. Chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta mung, anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e jaw madat hkam la lu na ahkaw ahkang kalang bai hkam la lu ai majaw mung, chyeju dum ai. Dai rai nna, dai ni anhte mung kalang bai Karai Kasang mungga hte n-gun atsam jawm la ga. Dai ni jawm madat hkam la na matu, ngai lata da chyum ga hpe shawng hti na re. Yeremia myihtoi laika, daw kaba 17, daw kaji 5 kaw na 8 hpe hti na re. Yeremia daw kaba 17, 5 kaw na 8. Yehowa ning nga ai, shinggyim masha hta shamyet shanat nna, tinang n-gun shaja let, Yehowa hpe shagang kau ai wa gaw, dagam dara hkrum ging ai wa rai nga ai. Dai wa gaw zaibru jang e tu ai hpun jahkraw hte bung nna, mai kaja du ai hpe n chye nga ai. Shi gaw nang mali hkan nna hkraw hkun ai shara hte, kadai n shanu lu ai jum ga hta anga nga na ra ai. Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw, a nga ai. Dai wa gaw hka masawn e hkai nna, hka kau e ru hkram ai hte, nlum ta du na hpe n hkrit nga ai. Alap mung n nip ai hpun hte bung nga ai, jan gri timung, shi tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi n nga lu ai. Myihtoi Yeremia, Israela kashu kasha ni hpe htawn tsun ai ndai mungga hta, dai ni anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Shaning ningnan de du shagu, anhte gaw shaning ningnan hta wunli ningnan, chyeju ningnan hkam la lu u ga, shawng de garai n mu yu ai chyeju lam ni hkam la lu u ga, ngu nna akyu jawm hpyi chye ga ai. Dai chyeju ni hkam la lu hkra, gara hku hkawm sa na hpe mung, dai ni anhte jawm myit yu ga, ngu nna saw mayu ai. Dai majaw, myi hti lai wa ai Yeremia daw kaba 17, daw kaji 5, 8 hta lakap nhtawm, shaman chyeju hkam la ang ai ni, shaman chyeju hkam la ang ai ni ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Yeremia gaw dingda Yuda mung hta e myihtoi htoi lai wa ai, myihtoi re. Ndai dingda Yuda mung hten wa na mahka, jahtum nna shaning 40 ning daram, hkawhkam Yoshia grai kamsham ai hte bai woi gram lajang ai rai timung, Israela kashu kasha ni a myit masin, Bala hpara ni hta e jung noi nga ai majaw, ndai Yeremia daw kaba 17 lai kaji 1 hta, Israela ni a n hkru n shawp ai myit gaw hpri kanyit hte ka ai zawn, shanhte myit masin lungpa gaw grai ngang kang mat ai lam hpe shi tsun ai. Dai majaw, ndai ten hta e, Yuda mung gaw hten run wa mahka, Babilon ni n-gun grai ja wa ai majaw, yawng hpe shanhte gasat shamyit la ai. Ndai lahta daw Israela mung gaw Asuri ni dai kaw na ya Babilon ni lata de du mat sai aten re. Ning re aten ladaw hta, ndai Israela kashu kasha ni mung, shanhte gara hku Babilon ni a hpyen hpe dang manga kaw la hkra mung, gara hku shakut na, ngu ai hta e, shanhte a hpyen n-gun hpe kam nna, Egutu hte pawng nna, Babilon hpe manga dang kau lu na hku, ndai aten hta shanhte myit jasat ai aten, Babilon hpe dang lu na matu, Egutu hte pawng na matu, tsawmra mi myit n-gun yaw nga ai aten re. Dai majaw, ndai daw kaji 5 kaw Yeremia tsun ai, Yehowa ning nga ai, shinggyim masha hta shamyet shanat nna tinang n-gun shaja let, Yehowa hpe shagang kau ai wa gaw dagam dala hkrum ging ai wa re, ngu nna, ndai kaw shi tsun ai. Israela masha ni hku nna tengman ai myit malai hte, asak hkrung lam galai shai na matu, Karai Kasang hta chyu sha kam manoi let hkawm sa na lam hpe, Yeremia tsun timung, ndai aten hta n byin lu sai. Dai majaw, ndai aten ni shanhte a ga maka gaw, daw kaji 4 hta, ngai nang hpe jaw ai sanli wunli hta na nang hkum nan htawt mat na ndai. Nang n chye ai mung hta nang hpe hpyen ni a mayam, ngai nang hpe shatai na de ai. Kaning rai nme law, nye a pawt singdawng ai hte tutnawng hkru ai wan hpe nanhte shachyi manu ai. Babylon hpe dang lu na matu, Egutu mung hte se sa pawng, Egutu a n-gun hpe kam nna, Karai Kasang hpe malap mali di kau ai ngu hku na ndai kaw e shi tsun mayu ai. Dai majaw, shanhte gaw bawng dung wa maga rai sai. Ndai Yeremia a myi npu e nan, Yuda mung gaw Babylon a lata de shang mat nna, Yerusalem mare mung Babylon ni e hpya ayai la kau ai hkrum sai. Nebuhkadneza hkawhkam gaw ndai hpe e hpya ayai la nna, Daniela zawn re ai, zet ai, ram ai ni hpe e Babylon mung de rim mat wa ai aten ladaw hta htoi ai myihtoi ga re. Dai majaw, ndai kaw Karai Kasang hte dingsang sang shagang la ai ni gaw, zaibru jang kaw du ai hpun jahkraw hte bung ai, mai kaja du ai hpe n chye ai, nam mali na hkraw hkun ai shara hte kadai n shanu lu ai chyum ga hte bung ai. Rai timung, Karai Kasang hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw, hka sawn ai hkai ai, hka kau ai ru hkram ai, nlum ta du na hpe n hkrit ai, alap mung n nip ai hpun hte bung ai, chyeju wunli hkam la lu na lam hpe shi tsun ai. Dai majaw, dai ning, 2021 ning hta anhte hkawm sa wa ai shaloi, gaja wa sha, anhte gaw wunli chyeju hpring ai ni, shaman chyeju ningnan hkam la let hkawm sa lu ai ni tai lu hkra, shaman chyeju hkam la ang ai ni, shaman chyeju hkam la ging ai ni tai lu hkra, gara hku hkawm sa na ngu ai hpe, ndai chyum mungga hta mahta nna, lam mali manga hku anhte jawm myit yu ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai majaw, shaman chyeju hkam la ang ai ni ngu hta, nambat langai, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa anhte tai ra na ga ai. Shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa. Shakawn Kungdawn, daw kaba 1, daw kaji 2 hta, Yehowa tara hta awng nga na shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e, hkai ai shi a aten hta asi si nna, alap mung n nip ai hpun hte bung ai. Yeremia tsun ai, daw kaji 8 hte ndai Shakawn Kungdawn 1 hta, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai mungga gaw, bung nga hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Yehowa hpe shamyet shanat ai, shi hpe tinang a machyu shara shatai ai. Dai majaw, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa, dai ni anhte tai let, shaman chyeju hkam la ging ai ni, shaman chyeju hkam la ang ai ni tai lu hkra, anhte jawm shakut ra na ga ai. Dai majaw, shani shana Karai Kasang a mungga hpe hti let n-gut atsam jawm la na, ndai hpe e shani shana myit mang ai ni anhte tai na ahkyak ai. Dai majaw, lai wa sai ten hta sara yu kai mung, shaning ting rai yang, Chyum laika hpe kadai ngut hkra hti lu ai kun? Ya, nawku jawng gaw anhte n hpawng lu ai majaw, dai ning n lu san sai. Tim, ndai shaning tup hta, Chyum laika hpe mung, shaning htum ai hte ngut hkra, ningpawt ninghpang kaw na shingran laika du hkra, hti lu ai ni, tai lu hkra, shi tara hpe shani shana myit mang ai ni tai let, hkawm sa ga, ngu nna saw mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, Karai Kasang hta chyu sha kamsham manoi ai ni, dai ni anhte tai ra na ga ai. Dai majaw, Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa, ngu nna, Yeremia tsun ai ndai mungga mung, dai ni anhte a matu ahkyak kaba rai nga ai. Dai majaw, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a grup yin e shi a lamu kasa dap jung nga nna, shanhte hpe mawai la mu ai. Yehowa mai kaja nga ai gaw chyi mayu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Shakawn Kungdawn 34, daw kaji 7, 8 hta Dawi ndai ga hpe shi tsun ai. Shi mung Karai Kasang hta chyu sha kamsham manoi wa re ai hpe, shi a labau hta anhte mu lu ai. Dai majaw, 1 Samuela daw kaba 27 hta, Goliat hte gasat nna, majan hkat na matu pru wa hkyen ai shaloi pyi gaw, ndai hpyen hkying nye a matu n ra ai. Shawlu hkawhkam shi hpyen hkying 10 hpe jahpun nna n gasat na matu ahkum ai rai tim, Dawi gaw ndai n ra ai. Nye Wa nta e sagu ni hpe rem nga ai shaloi, jahkyawn ni, hkanghkyi ni n-gup nna, nye sagu ni hpe kashun la na atsam jaw ai Karai Kasang gaw dai ni mung ngai hpe atsam jaw na re. Shi myit masin gaw Karai Kasang hta chyu sha kamsham manoi ai. Dai majaw, Goliat kaw sa wa ai shaloi mung, Goliat gaw, "Nang daw hkrawng hte sha sa na gaw ngai gwi rai ni?" ngu nna shi hpe tsun ai. Rai timung, Dawi tsun ai gaw, "Nang nhpru n lu nga ai, matsa mawa nga ai, zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang a mying ningsang hte nang kaw du ai. Dai ni nye a lata hta Karai Kasang nang hpe ap sai." Karai Kasang hta chyu sha shi kamsham manoi manat ai majaw, lungdin langai hte sha shi Goliat hpe dang langa kau lu ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai re. Dai ni, anhte a hkawm sa asak hkrung ai lam mung, Karai Kasang hta chyu sha kam manoi let hkawm sa ai ni, anhte tai ra na ga ai, ngu nna, ndai hpe myit dum shangun mayu ai hku re. Masum ngu na hta gaw, shi a nta hta nga ai wa, shi a nta hta nga ai ni, shi a nta hta nga ai ni ngu nna tsun ai shaloi, Shakawn Kungdawn 84, 4, 5 hta, na a nta e nga ai ni gaw a nga ma ai, shanhte nang hpe shakawn kungdawn nga na ma ai, nang hta n-gun la ai wa gaw a nga ai, Ziun a lam ni shi a myit hta hkrang nga ai. Moi gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga jaw na rai jang, Karai Kasang a nta, shi a sum hta hkungga nawng let, nawku daw jau ai lam galaw ga ga ai. Israela ni dai hku galaw ga ma ai. Dai majaw, shaning shagu shalai wa ai poi ten du jang, shanhte gaw Shilo mare kaw na Karai Kasang a nta de sa nna hkungga sa nawng ai lam hpe, Samuela laika ni hta anhte mu lu ai. Dai majaw, Dawi mung, shaning shagu, Shilo mare de sa na loi mi tsan dum ai majaw, Karai Kasang a nta, Karai Kasang shi hte ni lu hkra, 2 Samuela laika daw kaba 6 hta, ga shaka sadek hpe Yerusalem de htawt la ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Shani shana, Karai Kasang a nta e shi hpe shakawn hkungga nawng lu na matu, tingse hte mahkawn shakawn let shakawn shagrau lu na matu rai nga. Shi a nta hta nga ai ni, ngu ai gaw, shi a chyeju hpe galoi mung yin la myit dum shakawn kungdawn chye ai ni, ngu nna ndai kaw e anhte lachyum hpe mu lu ai. Dai majaw, shani shagu hkam la lu ai chyeju lam agup hpe anhte sawn yu, sumru yu, Karai Kasang a chyeju hpe shani shagu anhte shakawn shagrau let nga na mung ahkyak ai. Dai majaw, chyeju shakawn ai hkyingten ladaw gaw, chyeju hkam la nga ai hkyingten ladaw. Tinang hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang gaw hkye hkrang la chyeju naw jaw na, dai majaw, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw nye a arawng hpe shapraw ai wa re, ngu nna shakawn kungdawn sara wa ndai lam hpe anhte hpe sharin ya. Ndai hpe e, dai ni anhte myit dum nna, shi a nta hta nga ai ni, galoi mung Karai Kasang a chyeju hpe shani shagu sawn yu, shakawn kungdawn let hkawm sa lu ai ni tai lu hkra, anhte jawm shakut ga, ngu nna saw mayu ai. Mali ngu na hta gaw, tinang a hkum, tinang a myit masin hpe hkyen lajang ai ni, anhte tai ra na ga ai. N lai yu ai hkrun lam hta hkawm sa wa na re ai shaloi, Yawshu mung shi a amyu masha ni hpe shadum ai hta, Yawshu daw kaba 3 kaji 5 hta e, bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu. Hkanan mung de shang wa na matu, Yawdan hka hpe rap lai let shang wa na hkyen ai shaloi, tinang hkum tinang jasan jaseng nna, shachyoi shapra, jasan shapra nna hkawm sa na lam hpe, Yawshu Israela kashu kasha ni hpe tsun ai. Kalang mi mung n lai yu lam gaw anhte hkawm sa wa na re ai majaw, Yehowa nanhte hta e hpawt ni mauhpa amu madun na re ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a mauhpa amu chyeju hkam la lu na matu, anhte myit masin hpe shajin ai lam, hkyen lajang ai lam ra ai. 2 Timohti daw kaba 2, daw kaji 20 hte 21 hta mung, kasa Pawlu Timohti hpe tsun ai mungga hta, dai hta n-ga galu kaba ai nta hta aja wan gumhpraw wan sha nga ai n rai, hpun hte ga kagam wan mung lawm nga ai, nkau mi gaw arawng a matu, nkau mi gaw arawng a matu n rai. Dai re ai majaw, dai ni hta na tinang hkum hpe jasan seng kau ai wa rai yang gaw, chyoi pra ai Madu lang ging ai hte, amu kaja shagu a matu hkyen da ai arawng lu ai wan rai na ra ai. Galu kaba ai nta, hkye hkam ai nta hta, aja wan gumhpraw wan sha nga ai n re da, hpun hte ga kagam wan mung nga ai. Dai gaw, tinang hkum hpe jasan jaseng da ai wa rai yang, bai galaw na mahka, aja wan gumhpraw wan rai timung, matsat shabat, numsha numla re ai rai yang gaw, dai hpun wan ga kagam wan rai tim, san seng tsawm pra nga ai rai yang, dai gaw Madu lang ging ai amu kaja shagu a matu hkyen da ai wan tai na re. Ya dai ni, anhte asak hkrung lam ni, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw mayu tim, anhte nan anhte myit masin hpe n shajin, anhte hkum hpe n hkyen lajang ai rai yang, dai chyeju hte ginlut mat na, tsan gang mat na, anhte tsang ra ai. Dai majaw, tinang hkum hpe hkyen lajang ai ni, jasan shapra da let, dai Madu a matu galoi mung jin jin hkyen lajang da ai, arawng lu ai wan, arawng lu ai hkumhkrang ni tai lu hkra, dai ni anhte myit mang ra na ga ai, hkyen lajang ra na ga ai, dai hku hkawm sa ra na ga ai. Ndai lam hpe jawm myit dum n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. Manga ngu na hta gaw, matsan mayan ni hpe dum ai ni, matsan mayan ni hpe dum ai wa, ndai Shakawn Kungdawn 41, daw kaji 1, 2 hta, matsan mayan ni hpe dum ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw dai wa hpe kyin dut ai nhtoi e shalawt dat na wu ai. Yehowa shi hpe bau sin shabran la na wu ai. Dai mungdan hta shi a pyaw sha nga lu na ra ai. Gumlau ni ra ai hku shi hpe ap kau na wu ai n rai. Matsan mayan ni hpe dum ai wa a nga ai. Yehowa gaw dai wa hpe kyin dut ai nhtoi e shalawt dat na wu ai. Lahkra maga de nga ai ni hpe, nye Wa a mungdan hta shang sha mu, ngai kyin dut hkrum ai aten, manam tai hkawm ai aten, matsan mayan hkrum nga ai aten, kawsi hpang gara hkrum ai aten, nanhte jaw lu jaw sha myit dai, ngu nna Madu Yesu jahtum e jeyang dawdan ai shaloi, matsan mayan ni hpe dum ai ni hpe shakawn shagrau na lam hpe, Madu Yesu shi nan tsun da, det da ai mungga hta anhte mu lu ai. Lapai maga de tsap ai ni gaw dagam dala hkrum ai ni, ngai manam tai hkawm yang, matsan mayan hkrum yang, nanhte ngai hpe n jaw lu, n jaw sha myit dai. E Madu e, nang galoi manam tai hkawm ta, galoi matsan mayan ta, anhte hte, nanhte hte rau nga ai kaji htum ai ni hpe galaw daw ai gaw, ngai hpe galaw daw ai re, matsan mayan ni hpe dum ai. Hkam la lu ai chyeju lam magup hpe e, dai ni anhte hkrai hkam sha ai hku n rai. Ra kadawn ai kaga hpunau ni hpe mung, gam jaw gam ya, karan kachyan daw jau ai hku nna mung, anhte gaw shaman chyeju lam ningnan ningnan hpe e jawm hkam la na mai ai. Ndai shaning 2021 ning hta e, ra kadawn nga hpunau ni hpe mung anhte matut nna gam jaw gam ya lu hkra mung, anhte matut nna shakut let hkawm sa ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Kru ngu na gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa, tsun ai. Shi a tara hpe shani shana myit mang ai, shi hta chyu sha kam manoi ai hta, shi hpe hkrit hkungga ai ni mung, dai ni anhte tai ra na ga ai re. Shakawn Kungdawn 128 gaw, Shakawn Kungdawn sara wa ndai hpe tsun ai. Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw ang nga ma ai. Na a lata amu nang sha lu na re da. Dai gaw, nang a lu nna nga mai lu na. Na a madu jan gaw si si ai sabri ru zawn, na nsha ni gaw hkai ai tsanlun hpun zawn rai nna, Yehowa hpe hkrit hkungga wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na da. Rai nna, Ziun hta na nang hpe shaman ya ai hkrum nna, Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu na, shaman chyeju hkam la ging ai ni, shaman chyeju hkam la ang ai ni, dai ni anhte tai lu na matu gaw, gaja wa, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni, anhte tai ra na ga ai. Ndai shaning hta, anhte matut nna hkawm sa asak hkrung ai lam hta, ndai lam hpe anhte jawm myit dum let, hkawm sa na mung, dai ni anhte hta ra nga ai. Dai majaw, ngwipyaw ai lam anhte kaw hkam la lu na, kabu gara lam anhte kaw hkam la lu na matu, Karai Kasang hte dingsang sang hka mat ai hte tinang a myit machyu nna hkawm sa ai ni n tai ai sha, gaja wa dai Madu hta shamyet shanat nna, Karai Kasang hta tinang a machyu shara shatai let, ndai shaning hta anhte hkawm sa ga. Dai Madu a lam madun ai, dai Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju, hka kau e ru hkram ai, nlum ta du na hpe n hkrit ai, alap mung n nip ai, hpun hte bung ai. Jan kri timung tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi n nga lu ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam, galoi mung mai kaja ai asi hte hpring chyat ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu ai ni, ngwipyaw kabu gara chyeju wunli hkam la lu ai ni, tai lu hkra, ndai shaning 2021 ning hta anhte matut na myit mang hkawm sa ga. Dai ni, ndai mungga hte mung n-gun atsam jawm la let, ndai shaning hta gaja wa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju shaman hkam la ang ai ni, hkam la ging ai ni tai let, tut nna hkawm sa ga, n-gun atsam jawm la ga, ngu nna, dai ni, ndai mungga hte yawng hpe karan kachyan n-gun jaw dat ai re law. Yawng ngwipyaw, wunli, chyeju, hpring tsup nga myit ga law. Anhte akyu hpyi la ga. Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, zaw nawng zaw wa hpe up ai Yehowa Karai Kasang wa, Madu a mying ningsang, hpung shingkang galu kaba a htum nga lit ga law. Dai ni na, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, nang wa nawku hpung rai nga ai Bethela buga hpung masha ni, anhte Karai Kasang nawku dingnu hta anhte rau sha n lu kaw lu timung, dai online hku nna, Karai Kasang man de sit shang na, ahkaw ahkang ahkying aten lu la ai majaw, Madu a chyeju hpe shakawn ga ai law. Madu Karai Kasang wa e, anhte Karai Kasang man hta anhte hpring tsup kup ai ni n rai ga ai. Ra rawng gawng kya ai, chye nga ninglen shut ai, n chye nna shut ai, n dum shami hku nna shut kau ai, yubak mara ni hte hpring chyat ai ni anhte rai nga ga ai. Madu, ban e sit shang yang, anhte a shut shai yubak mara ni hpe hpyi nem nga ga ai law, yin la ga ai law. Madu e, raw hkraw seng yen kau ya rit hte, Madu myit ra ai hku matut hkawm sa lu ai ni byin tai lu na anhte hpe shaman ya rit. Yehowa Karai Kasang wa e, Madu a chyeju de hkam la lu ga ai. 2020 ning ngu ai ladaw ni hpe anhte kabu gara lawt kawt lu let, tawt lai lu let, 2021 ning ngu ai shaning ningnan de anhte shang sha lu saga ai. Madu Karai Kasang wa, 2020 ning hta Karai Kasang anhte hpe lakawn wa ai zawn, 2021 ning ngu ai asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a bawsin makawp maga ai, chyeju singkaw npu hta kabu gara ngwipyaw ai, simsa ai hte hkawm sa asak hkrung lu na, Karai Kasang anhte shaman ya rit law. Anhte Bethela buga hpung shingwang hta anhte hpungdim gaw masum tsa daram hte anhte ningdi nga ga ai. Htinggaw shagu, kun dinghku ni yawng a ntsa, Karai Kasang ndai 2021 ning hta kabu gara ai, ngwipyaw ai, gan ga ai, law htam ai chyeju, Karai Kasang shaman ya rit law. Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ga ai le. Madu Karai Kasang wa e, Karai Kasang anhte hpe langai hte langai, dinghku ni langai hte langai hpe Karai Kasang shaman ya ai chyeju ni n bung ai rai timung, Karai Kasang ya, jaw ya ai machye machyang ni hte galaw lu galaw sha lu ga ai. Karai Kasang matut na, buga hpung masha ni kaji kaba mahkra galaw lu galaw sha, magam bungli ying nga mashagu hta Karai Kasang shaman ai chyeju gaw ndai 2021 ning hta Karai Kasang kahtap na shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ai re. Nkau mi, Yisun hkauna magam bungli ni hpe galaw shachyen shaja nga ma ai. Dai ni 2021 ning hta chyeju hkam la ai shaning Karai Kasang shabyin shatai la ya rit. Nkau mi dut lut dut sha ai magam bungli ni hpe shachyen shaja nga ma ai. Nkau mi rem lu rem sha ai. Nkau mi baga yum ga gam ai. Nkau mi lungseng, seng htu seng shap magam bungli galaw ai. Nkau mi lungseng dut mari ai, ja htu ai, magam bungli langai hte langai. Ning nna, Karai Kasang jaw ya ai chyeju, jahpaw jahprang ya ai chyeju, machye machyang hta hkan nna magam bungli ni hpe shachyen shaja ai. Hpung masha kaji kaba yawng a galaw lu galaw sha ai lam mahkra hta Karai Kasang shaman ya rit law. Nkau mi asuya magam bungli hta galaw ai, langai hte langai tinang a man ang ai magam bungli shagu hta shachyen shaja sa wa shaloi, Karai Kasang kaw na lak la ai chyeju hkam la lu ai shaning shabyin shatai la ya rit. Dai ning tup na hkawm sa wa ai, galaw lu galaw sha ai magam bungli shagu hta awng dang hkrat hkrang ai hte law htam mayat maya ai, lai wa sai shaning ni hta n hkam la yu shi ai chyeju ningnan ni law law hkam la lu ai, buga hpung masha htinggaw ni Karai Kasang shabyin shatai la ya rit. Ngai hte ngai myit mang ai shagu mahkra mung tengman ai, Karai Kasang mungga hte maren galaw lu let, hkawm sa lu na, shamu shamawt lu na, myit mang lu na, chyeju, machye machyang nyan hpaji mung Karai Kasang shaman ya rit ga, Madu kaw anhte hpyi nem shit shang nga ga ai law. Madu e, hkap la na shaman ya rit. Madu Karai Kasang wa e, ya dai ni anhte mungkan hta byin hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli hpe dai ni anhte hkrit tsang ra ai aten ladaw rai nga ai. Ndai aten hta mung kadai mung ndai ana n hkrum n hkra u ga, grau nna mai sai wa lu na tsi mawan ni hpe lawan ladan hku na hkam la lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya rit law. Madu Karai Kasang wa e, ndai COVID-19 ana, ndai gaw grau nna, ndai a marang e Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai lam she Karai Kasang shabyin shatai la ya rit. COVID-19 a majaw, dai ni mungkan masha ni mahkra Karai Kasang a hpung shingkang hpe hkam la lu u ga. Ndai a majaw Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan hkung wa ai lam she Karai Kasang shabyin shatai la ya rit. Dai kata hta anhte matu kabu gara ai na, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau lu ai ni, hpung masha ni anhte hpe shabyin shatai la ya rit law. Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ga ai. Yehowa Karai Kasang wa e, anhte buga hpung hta asak kaji ma chyangai kaw na, asak kut ku sai, asak kaba ai, kaji kawoi ni du hkra law law rai nga ai. Kun dinghku shagu hta nga nga ai, ma kaji kaw na, kaji kawoi asak kut ku sai ni du hkra yawng a ntsa, ngwipyaw ai hkam kaja ai chyeju Karai Kasang shaman ya rit. Asak kut ku sai kaji kawoi ni law law mung rai nga ai, yawng hkra ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Sha ai lu ai tsi mawan mahkra hta chyeju hpring nga u ga. Gawn lajang nga ai nta masha ni yawng a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju hpring nga u ga. Ya machyi makaw hkrum hkra nga nna, yup ra hkan e taw nga ai, tsi dum hkan e tsi chyi hkam la nga ai hpung masha ni mung nga nga ai. Yawng ntsa Karai Kasang kaw na mai sai san pra wa lu na chyeju, ahkaw ahkang Karai Kasang shaman ya rit. Shanhte sha nga ai, lu nga ai tsi mawan shagu hta Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkam la ai hte mai sai san pra wa lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit law. Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga ai. Hpa madu Yehova Karai Kasang wa e, ya ni dinghku ni hta ngoi awn nga ai dinghku kanu ni, dinghku kawa ni, langai hte langai, dai ning, tinang a dinghku ni hta kashu kasha ni hpe woi awn zinlum sa wa shaloi, Karai Kasang a mungga hte maren grau na makam masham hta ngang ngang hkang hkang tsap let dinghku ni hpe woi awn sa wa lu u ga. Woi awn ningshawng tai lu na atsam marai, makam masham, wenyi n-gun atsam mung Karai Kasang kahtap nna jat bang ya rit law. Anhte makam masham hta gawng kya ni rai ga ai, Madu Karai Kasang wa e, makam masham anhte hpe jat bang ya rit. Grau nna, Madu hpe htap lahti kamsham ai hte, matut na dinghku ni hpe Karai Kasang sharawng awng ai hku, mungga hte maren woi awn lanu lahku lu ai, kanu kawa kaji kawoi byin tai wa lu nna, hpung masha ji nban dinghku shagu a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang akyu hpyi ai re. Madu Karai Kasang wa e, anhte ramma ni, dadima ni, ana zinli a majaw jawng ni pat da ai majaw, ni kun dinghku hta ya rai nga ai, hpaji dam hte seng nna grau nna du na ra ahkying ten hta grau na chye chyang kunghpan ai, ladat amyu myu hku nna online hku nna mung chye chyang ai hte, sharin chyinghkam la lu na, chyeju Karai Kasang shaman ya rit, ramma ni myit n dam mat u ga, myit n wam mat u ga, grau nna ndai latawn hta aten hpe la nna online hku rai rai, grau nna mahkrun tam let, machye machyang nyan hpaji grau nna su hprang wa ai hte, hkaja lu na chyeju atsam marai mung ramma ni hkum ngau shagu ntsa shaman ya rit, ma ni grau nna ngwipyaw hkam ja ai hta, mungkan a hpaji ni hpe, kun dinghku hta nga let, kanu kawa ni hte nga let, grau nna tsawra myit hkam la ai hte matut na sharin chyin sa wa lu na chyeju, chye chyang kunghpan lu na chyeju Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga ai law. Yehova Karai Kasang wa e, Karai Kasang man de anhte sit shang ai, online hku na sit shang ai lam mahkra hta mung, Karai Kasang e grau nna, Karai Kasang myit ra tsaw n sharawng ai lam anhte hpe shabyin shatai la ya rit. Anhte ndai laman hta, tinang kun dinghku hta nga let, tinang a magam bungli, yingkam ni hta galaw gun hpai ai shaloi mung, grau nna Karai Kasang hpe kau kamsham ai hte, sa wa lu na, chye chyang kunghpan wa lu na, galu kaba ringchying sa wa lu ai, kun dinghku ni buga hpung masha ni byin tai lu nna Karai Kasang shaman ya rit. Buga hpung a sasana magam bungli yingkam shagu a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit. Dap komiti ni langai hte langai woi awn sa wa na, Covid a lapran hta ladat ningnan Karai Kasang kaw na lak lai ai grau nna, ndai lapran hta gara hku galaw na ladat ningnan ni hpe hkam la let, dai ni anhte nawku hpung masha ni hpe woi awn zinlum lu na chyeju atsam marai mung Karai Kasang shaman ya rit ga. Hpung a ningbaw ningla ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang jahpaw jahprang ya rit, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga ai law. Madu Karai Kasang wa e, anhte mungga de sha matut na galu kaba sa wa lu ai, Karai Kasang hpung shingkang hpe jadan jahkung lu ai ni, buga hpung masha ni anhte byin tai shangun ya rit ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai re. Anhte dai ni Karai Kasang man de sit shang ai hte, Karai Kasang man hta hpyi ai lam hta n hkum n tsup ai, n ging n dan ai, anhte hta ra nga ai, ra nga ai lam mahkra hpe jahkum jatsup nna, shaman jaw shaman ya lu ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu mying gang na hpyi ga yang, hkap la nna shaman ya rit, zawn nawng zawn wa up ai Yehova Karai Kasang, anhte a Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, Kawa Karai Kasang a ga hpe, wudang ntsa kaw jan si hkam ai ten du hkra madat mara nna, ngwipyaw ai chyeju lam de anhte hpe woi wa, anhte sagu rem wa kaba, Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng anhte hpe jaw ya let, Madu hta kam noi ai kashu kasha ni a matu mara, kyem da ai wunli chyeju tutnawng jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai sharawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a man e rau sha sit shang nawku daw jau let, Madu a mungga ni hpe mung madat hkam la let, sit shang nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte langai hte langai ntsa e, Bethela buga hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai chyeju, gan ga galu kaba shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen.